Tere! Selles videos jagaksin ma sellist kogemust, nimelt nagu seda on kehaväline kogemus, kus ma siis justkui sain tulla endast välja ja kogeda ja näha ennast väljaspool iseenda füüsilist keha. Et enne kui see kõik nagu toimus ja juhtuda sai, ma olin siis juba läbinud selle nii-öelda töö, kus kohas ma olin vabanenud sellest nii-öelda surmahirmuga seotud vaimust nii-öelda, eks ju. Et jõudnud nagu sinnamaale, kus kohas ma tundsin tugevalt enda südames seda rahu ja seda tugevat rahu vibratsiooni. Ja ma lihtsalt olin võimeline nautima elu ja juba olema nagu rahus, isegi kui füüsilised mingisugused aspektid, mis olid seotud minu kehaga või väljapool mind mingisugused olukorrad, kas finantsidega või mis iganes suhetes inimestega olid nagu keerulised võib-olla. Ma isegi läbi selle sain kogeda seda rahu, eks ju, ja teadvustada endale, et suund on õige ja tunne on väga hea selle kõige juures. Ja see oli siis nii, et ma olin lihtsalt voodis pikali, lihtsalt olin siis südames ja täiesti nagu mõttevabalt olin, lasin endale lihtsalt kogeda. See sai nagu praktikaks minu jaoks ja see oli mõnus kogemus. Üldse on minu jaoks mõnus kogemus olla südames lihtsalt ja tunnetada, kuidas see voolab energia. Ja siis põhimõtteliselt olin voodis ja ühtäkki tundsin, kuidas mul jalgades lõi hästi tugev surina või vibratsiooni justkui nagu mingisugune, ma ei tea, vibreeriv mingisugune masin oleks mul nagu minust üle sõitnud ja nii kui ta jõudis mul siia rinnapiirkonda, nii vups, see vibratsioon kadus. Ja siis ma nagu olin selles täiesti uudses teadvuses justkui, kus kohas ma nagu hakkasin liigutama ja vaatan, aga mul pole nagu käsi või et mis asja, et kuidas ma nagu olen niimoodi. Ja siis äkki ma värkasin, et opa, et mu keha on voodis. Nii et ma olen enda keha kohal ja ma näen seda. Ja siis mul nagu tekkis korraks kohe justkui nagu mingi paanika, hoog või kuidas see, see on nagu kummaline öelda paanikahoog, justkui nagu mingisugune reaktsioon et ma hakkasin nagu appi hüüdma kõrvalruumis olevaid inimesi, eks ju. Ja ma seda paar korda teinud või ma nägin, et mu keha ei liigu ja kõrval inimesed räägivad samamoodi edasi, mitte midagi ei muutu. Siis ma olin nagu sellises teadmatuses, et mis nüüd saab, et ma olengi nüüd põhimõtteliselt nagu surnud, eks ju. Ja siis tundsin, kuidas nagu energeetiliselt mingisugune siis nii-öelda, ma saan täna aru, et see oli keegi meistritest, lihtsalt tundsin seda energiat ja nägin, kuidas ta puudutas justkui minu nagu olemust ja lükkas mind tagasi easse. Ja siis, kui ma nagu kehas olin, seal polnud nagu konkreetselt sükest teadvuse justkui nagu katkendlikkust, et see oli nagu pidev sükene protsess, kus ma lihtsalt tundsin seda vibratsiooni muutust, eks ju. Ja nagu sükest erinevat olemist, eks ju, enda sees. Ja kui ma nagu olin kehas, eks ju, liigutasin natukene, mõtlesin seda kõike läbi, mis nüüd toimus, eks ju, vaatasin seda kõik ja siis mul nagu tuli nagu selline teadvustamine, nagu arusaamine, et huvitav, et okei, see oli, mis see oli, ma olin kehast väljas, eks ju, miks ma nagu reageerisin sellele niimoodi, et justkui ma nagu kardaksin seda. Ja siis ma nagu hakkasin vaatama, aga huvitav, et see oli nagu üks osa sellest, mis oli ikkagi veel see, et lahti lasta mingisugusest aspektist, mis oli surmaga veel seotud. Ja siis ma lihtsalt ütlesin endale, kuna eelnevalt ma olin just töötanud meistrite õpetustega ja konkreetselt läbisin siis õpetust meistri Jeesuse all. Ja põhimõtteliselt seal oli siis nagu selline koht, kus kohas ma lihtsalt teadvustasin endale, ja jõudsin sinnamaale, kus ma just ütlesin, et kui ma peaksin praegu surema, Jeesus, siis ma olen valmis seda tegema.
ja ma olen valmis lahti laskma oma elu põhimõtteliselt. Ja siis ma lihtsalt rahunesin, kuidas öelda rahunesin, lihtsalt keskendusin oma hingamise peale uuesti tähelepanelikult ja lihtsalt justkui hakkasin aegustama vaikselt enda hingamist kuni nii kaua, et mul tekkis kuidagi niisugune teadmine, et ma olen võimeline uuesti justkui nagu välja minema siit sellest kehast ja loobuma sellest kehast. Ja lõpuks oli niimoodi mingi hetke pärast, kui ma tundsin, et see hingamine, sisse hingamine muutus hästi pikaks ja mingi hetk enam ei tulnud välja hingamist. Et see peatus. Ja nii kui see peatumine toimus, nii ma tundsin, kuidas see vibratsioon tuli uuesti jalgadest nii-öelda ülespoole ja pups, ma olin uuesti väljas kehast nii-öelda. Siis ma olin juba lihtsalt neutraalne täiesti, vaatasin seda keha, eks ju, seal voodis, vaatasin ümbritsevat, mis toimus minu ümber, kuulsin, kuidas kõrvaltoas askeldati. Ja siis tundsin hästi tugevat sellist nagu tunnet ja sihukest rahulolu ja nagu sihukest nagu hästi tugevat mingit armastust. Seda ei oska sõnadesse panna, et see on nagu kirjeldamatu kogemus, et ühesõnaga sinnamaale, mida ma olen kogenud oma füüsilises kehas, seda ei anna mitte millegagi võrrelda, mitte ühegi kogemusega füüsilises kehas. Et see on niivõrd palju kergem, niivõrd palju teistsuguse olemine, et seda lihtsalt ei saa sõnadesse panna, et seda saab ainult kogeda. Võib-olla oled sa seda kogenud tänaseks või see tuleb sulle alles kunagi tulevikus, see kogemus. Et siis ma olin nagu seal põhimõtteliselt nagu justkui toas ja ruumi nurgas ja vaatasin seda kõike, tundsin seda sihukest tunnet, mis justkui tõmbas mind sellest ruumist välja. Ja mul oli nagu niivõrd mõnus olla, nii hea oli olla. Ma nagu mõtlesin, huvitav, aga no see tunne on nii tugev, ma tahaks nagu välja minna siit ja samas ma mõtlesin, aga huvitav, kui ma nüüd lähen välja, miks ma peaks tagasi tulema? Mis on see, mis mind nagu üldse motiveeriks minema tagasi sellesse kehasse? Et ma hakkasin nagu sättima tekitama endale mingisuguseid küsimusi, et kui ma nüüd lähen, kas ma tulen tagasi, kas ma tuleksin tagasi? Ja siis mingi hetke pärast hakkasid nagu mingisugused lõigud jooksma minu eest läbi, nagu mingid filmi, nagu mingid klipid. Ja siis ma lihtsalt vaatasin neid niimoodi, tõk. Ja siis mingi hetke pärast olin selles olemises ja justkui nagu naeratasin enda sees, nagu tundsin sihukest hästi toredat, sihukest õnnetunnet, kirjeldamatut tunnet. Nagu naeratasin ja ütlesin iseendale, ei, ma ei ole praegu veel valmis minema. Et ja peale seda, kui ma olin seda öelnud endale, et ma ei taha veel minna, no see oli justkui vabatahtlik nagu täiesti vaba otsus teha seda, et tulla uuesti tagasi kehasse. Ja mõtlesin, ei, ma ikkagi ei lähe veel ja läksin siis tagasi nii-öelda kehasse, et võib-olla on seda kummaline või mis iganes, kuidas see tundub, et kui lihtne on tulla välja ja minna kehasse, võib-olla võib tunduda, et see lihtsalt käibki. Aga jah, põks, olin tagasi kehasse ja siis lasin endale natukene toibuda, liigutasin ennast käsi jalgu ja lihtsalt mõtlesin, et siis lasin nagu lihtsalt teadvustada omal juba kehas, sest energia muutub päris palju energeetiliselt, see keha raskus ise ja selle füüsilise nii-öelda energia, nii-öelda selle massiteadvuse, kõik see kohe nagu põps mähkis sisse ja siis sealt läbi vaadata sellest oli natuke teistmoodi, aga ikkagi nagu see oli niivõrd tugev ja niivõrd ehe kogemus, et ja siis sellest hetkest saadik on mul nagu olnud selline teadmine, et ma olen täna siin, ma olen selles kehas, ma teen seda, mis ma tegema pean, teen endaga tööd, jagan ennast, toimetan ja kui on aeg minna ükskõik millisel kujul, kas mind, ma ei tea, kas keegi võtab selle elu mult näiteks füüsilises mõttes, et ma ei tea, või ma lihtsalt jõuan sinnamaale, kus on aeg lahkuda mis iganal moel. Ma olen seda vabalt võimeline tegema ja ma olen rahus sellega. Ja mul ei ole isegi nagu tänaseni olnud sihukest tunnet, et ma tahaksin uuesti kogeda ja tulla kehast välja ja tunda seda tunnet. Et ma tean, et kõige olulisem täna minu jaoks on olla siin, selles kehas, jagada, teha tööd
ja lihtsalt olla see, kes ma olen ja olla alati rohkem ja mitte kunagi peatuda selles protsessis, selles kasvus ja olla selles nii-öelda elujões ja voolata selles vabalt ja lasta siis endal olla, kes iganes ma täna ei ole. Ma tean, et ma olen peale seda videot juba jälle rohkem, et selline kogemus siis.